Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ элькунын африкан чума шараямын ӧвӧл, но кышкытлык вань. Парсь вордӥсьёслы чурыт куронъёс пуктэмын. Кык ар талэсь азьло пенси потон арлыдэ пыртэм воштонъёс туэ азьланьтӥсько, со сярысь туннэ тодэ вайтӥзы Пенси фондын. Туннэ Россия печатьлэн нуналыз. Элькунамы удмурт кылын сизьым изданиос пото, соос одӥг ужъюртэ огазеясько. Нош та нуналъёсы «Тулкым» лагерь йылпумъяське. Туэ отчы люкаськизы секыт улон югдуре шедем трос нылпиё семьяосысь пиналъёс. Шаерамы африкан чума висёнъя дасьлыко режим азьланьтӥське. Со улсын Татарстанлы матысь ёросъёсын парсьёсын герӟаськем куронъёс чурытатэмын, кылсярысь, соосын вуз карыны лэземын ӧвӧл. Муниципал кылдытэтъёсын парсьёслэсь лыдзэс чотало, нош тэльёсын нуналлы быдэ кыр парсьёсты чаклало. Туннэ нуналлы элькунын африкан чума шараямын ӧвӧл, но кышкытлык азьвыл сямен ик вань на. Парсь вордӥськом, нылпиослы кулэ парсь. Сӥль кулэ, сӥль. Тазалыксэ кыӵе парсьёс талэн. Вот, номыр ӧвӧл кадь. Ветстанциысь ӧнерчиос та нуналъёсы коркась корка ветло. Африкан чумалэн кышкытлыкез сярысь валэкто, парсьёсты эскеро. Алнаш Татарстанлы одӥгез матысь ёрос луэ. Бигер шаерын выль ар азьын кыр парсьёс секыт черлэсь быризы. Соку ик шаерамы африкан чумая дасьлыко режим ялэмын вал. Кышкытлык Удмуртия понна али но возиськем. Кыр пӧйшур нунал ӵоже ог 30 иськемез ортчыны быгатэ. Конечно, кышкамы, телевизор адӟиськом бере, телевизорысь адӟимы ведь, что озьы, мар ай луэмын шуыса, адӟимы да, конечно, кышкыт, парсьёстэ кытчы карод. Пичиесь ай ведь тани, соос вандылыны уг луы ай, бадӟымъёссэ-то вандылӥм вал ни, а пичиоссэ кытчы вандод соосыз. Не дай бог ни, татчы та пала медаз мар ай кар ни со. Гуртъёсы медаз вуы ни ай. Гуртъёсын парсьёссэс тросэн вандылыны тыршизы висён сярысь ивор вӧлмем бере. Соосты ветеринар врачъёс асьсэос но куризы. Но гуртъёс понна со ыштонъёс ӧз вае, уго тросэзлэн пудозы вандыны вуэмын ни вал. Татчы ке вуиз со уже, улэп парсьёсыз адямиослэсь кулэ луоз уже виёлоно, бескровным методом шуиськом ни сое, и ваньзэ сутоно. Висён та туж кышкыт, потому что со туж ӵаляк вӧлме парсьёс пӧлын. Висё именно только парсьёс. Тӥни кыр парсьёс и дорысь парсьёссы. Гуртъёсысь парсьёсты эскерем сяна, нуналлы быдэ чаклало кыр парсьёсты но. Охотоведъёслэн лыдпусъёссыя, Алнаш ёросын соос 69 кузя. 45-езлы лицензия сётэмын. Дасьлыко режим ялэм бӧрсьы пӧйшурасьёс куать кыр парсьёсты бизы ни. Ньылезъя лабораторие эскеронъёс вуэмын, висён шараямын ӧвӧл. После забоя проводится ветсанэкспертиза. Лабораторие эскеронъёс пыр потэ парсь сӥль но, со куронъёс азьвыл но чурытэсь вал. Сӥлез трос висёнъёслы эскеризы. Но табере азьлолэсь ӵемгес чаклало африкан чумалы. Ветеринаръёс пусъё, туннэ котькуд парсь йыр учётын. Алнаш ёросын соос 3000 пала. Но лыдпусъёс воштӥськыны быгатозы на. Муниципал кылдытэтъёслы парсьёсты выльысь лыдъяны куремын. Бӧрысь африкан чумаен сэрен дорысь парсьёс быдтэмын луизы ке, та ивор компенсация тырыны кутэмын луоз. Но висёнэз палэнтон вылысь али трос гинэ улонъёс улонэ пыӵало. Запрещена торговля живыми свиньями, торговля свиноводческой продукцией, запрещён вывоз свиней в другие районы, не вошедшие в зону ограничительных мероприятий. Это реальная опасность, она остаётся. Вирус сохраняется в кормах, в воде, на одежде человека, передаётся с транспортом. Соин но дасьлыко режимлэн йылпумъяськемез сярысь вераськыны вазь на, верало ветеринаръёс. Татарстанысь 23 ёросъёсын карантин. Соин бускельёсмы дорын югдур тупатскытозь, висён палэнтэмез ортчиз шуыны вазь. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Африкан чума вӧлмонлэсь кышкаса ик Ижкар зоопаркын но уретонъёс. Татын пичи мугоро парсьпиоссы вань, та дыре соосты камерае но пуктыны ӧз лэзе. Вирус дӥсь пыр но паласькыны быгатэ уго. Вордосъёссэс, Пенелопаез но Гришаез, али туспуктэмъёсысь гинэ адӟыны луэ. Зэмзэ ке, та парсьпиосты туж ярато учкисьёс. Соос мусоесь, шумпричесь но сэзесь. Россиысь экономикая перепись кутскиз, отчы пырисько ужбергатӥсьёс. Лыдъян-чотан пыр потыны кулэ элькунысьтымы 58 сюрс адямиос. Таӵе перепись вить арлы одӥг пол ортчытӥське. Озьы ужбергатӥсьёслы юрттэт сётонэз радъян понна ивортонъёс люкало. Анкетае пыртыны луоз удыслэн интыяськем интызэ, кӧня адями ужа, кыӵе уждун басьто, инвестициослэн быдӟалазы, табыш. Кызьы оскытӥзы Удмуртстатын, ваньзэ гожтыны ог 10 минут тырме. Росстатлэн сайтаз яке огшоры кагаз вылын гожъям анкетаез 1-тӥ оштолэзёзь ыстоно. Вань мукет амалъёс но. С февраля можно будет предоставить отчёт через портал госуслуг в личном кабинете. И Росстат продлил возможность предоставить отчёт такой до 1 мая именно через госуслуги. Экономикая переписе котькуд ужбергатӥсь одно ик пыриськыны кулэ, ӧз ке, штрафъёс пуктэмын. ИП возисьёслы 20 сюрс манетозь, юридик муртъёслы 70 сюрсозь. Ватсалом на, берпуметӥ таӵе перепись ог 20 процентэз ужбергатӥсьёс саны ӧз басьтэ. Кык ар талэсь азьло пенсие потон арлыдэ пыртэм воштонъёс туэ азьланьтӥсько. Со сярысь тодэ вайытӥзы Пенси фондлэн Удмуртиысь ёзэтаз. Таяз радэ пенси арлыд куинь арлы йылоз, озьы 1966-тӥ арын вордӥськем нылкышноос, кудъёсызлы туэ 55 арес тырме, пенсие 58 аресысен потозы, нош 61-тӥ арын вордӥськем воргоронъёс 63 аресысен. Сыӵе ик пенси арлыд пуктӥське кун но муниципал службаын ужамъёслы. Таяз арын 1-тӥ июльысен страховой пенсие арлыдъя потыны правозы луоз кышномуртъёслы 56 но ӝыны арес тырмем бере, кудӥз вордскемын нырысетӥ полугодие 1965-тӥ аре. Пиосмуртъёслы 61 но ӝыны арес тырмем бере, кудъёсыз вордскемын 1960-тӥ аре. Азьло кадь ик пенсие потон понна куронъёс пуктэмын кулэ страховой стаж но пенсие коэффициент. Озьы 2021-тӥ арын пенсие потон понна кулэ луоз 12 ар страховой стаж но 21 ар пенси коэффициент. Сое тодон понна куриськон сётыны кун услугаос портал пыр, Пенси фондлэн клиентской службаяз пырыса но МФЦ-е лыктыса луэ. Вераны кулэ на, дырызлэсь вазь пенсие потыны быгато 65-тӥ арын вордӥськем ньыль нылпи вордэм нылкышноос, но соослэн страховой стажзы 15 арлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл, нош пенси коэффициентсы 21 арлэсь. 1-тӥ толшорысен анай капиталлэн быдӟалаез ог 4 процентлы будӥз. Нырысетӥ нылпи понна со али 484 сюрс манет пала, кыкетӥ нылпилы 640 сюрс манет. Семья анай капиталэз нырысетӥ нылпиез понна басьтӥз ни ке, кыкетӥез понна ватсэтлэн быдӟалаез 155 сюрс манет луоз. Семья коньдонлэсь ог люкетсэ азьвылгес быдтӥз ни ке, кылемез озьы ик ог 4 процентлы йылоз. Пенси фондлэн Удмуртиысь ёзэтэз анай капиталлы сертификатэз вить нуналскын сётэ. Нош коньдонэз кутон сярысь куриськонэз эскеронлы табере троссэ 10 нунал висъяське. Анай капиталэз кутон сярысь куриськонэз кун услугаос портал яке Россиысь Пенси фондлэн сайтысьтыз кунмуртлэн ас кабинетэз пыр сётыны луэ. Шаерысьтымы гуртъёсын 130 азбаръёс, скверъёс но мукет интывылъёс выльдӥськозы. Со сярысь мерлыко вотэс бамаз ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Озьы ужъёс мынозы Алнашысь Вормон парказы, Вавожысь Историяя скверазы, Гракысь Шор площадязы, Вотка ёросысь Июльскойын тыметсылэн ярдураз. Выльдэм сяна, лэсьтозы но. Озьы Воткинскын Богатыревский парк кылдоз, Сарапулын Пушкин нимо сад но трос мукет шутэтскон интыос. Та дыре 80 процентэз контрактъёс юнматэмын ни, куазь сётӥсь ке, подрядчикъёс ужъёс борды басьтӥськозы ини. Йӧ вылэ султон празднике пыласьконъёслы Сарапулын люкмесъёс уз усьтэ. Со сярысь ивортэ кар администрацилэн пресс-службаез. Сыӵе йылпумъян кутэмын оперативной штаблэн кенешоназ. 19-тӥ толсуре пыласьконъёс уз луэ коронавирусэз алон вылысь. Ас мылкыд каремзыя люкмесъёсты усьясьёсты чакласа возёзы. Ум усьтон азьын Кам шур ярдуретӥ но рейдъёс ортчылозы. Ватсалом на, элькунысьтымы мукет каръёс воштӥськонъёс сярысь ӧз ивортэ на. Туннэ Россия печатьлэн нуналыз. Герӟаськемын со «Ведомости» газетлэн потэменыз, со вал 1703-тӥ арын. 300-лэсь трос ар ортчиз ни со дырысен. Туннэ газет-журналъёс улонлэн куронъёсызъя азинскыны тыршо, цифровой технологиосты уже куто. Кыл интернетэ выже шуыны луоз. Электрон ресурсъёс паськытэсь луонлыкъёс сёто котькуд изданилы. Но ыштыны кулэ ӧвӧл улэп газет-журналъёсты но, огкылысь верало журналистъёс. Туннэ интернет котькуд гуртэ вуэмын ӧвӧл на, вань на арлыдоослы но со серметантэмез потэ. Цифровизация вӧлмемен печатной изданиосты быдтон сярысь вераськон уг мыны. Элькун кивалтэт но соослы пельпумзэ пуктэ. Соин валче удмурт кылын потӥсь изданиосты одӥг ужъюртэ огазеяны малпамын. Со йӧскалык прессалэн юртэз нимаське. Ми уже тулыс пала гужем-а со луоз, сизьым издание, валтӥсьёсыз республиканской изданиос, газетъёс, журналъёс, одӥг автономной учреждениын луом. Конечно, отын милям ужпуммы соосты уката ӟечгес карыны, паськытгес вӧлмытыны и тросгес тусбуез, пуштросэз бордын ужаны. Пусъёно, элькунамы потӥсь валтӥсь изданиос ортчем арын дауръем юбилейёссэс пусйизы. «Удмурт дунне», «Удмуртская правда», Сарапулысь «Красное Прикамье» 90 ар, «Воткинские вести» газетлы, нош «Известия Удмуртской Республики» редакциын ужасьёс 30 ар тырмонзэс толон пусйизы. Та нуналъёсы «Тулкым» лагерь йылпумъяське. Котьку сямен отчы люкаськизы секыт улон югдуре шедем но трос нылпиё семьяосысь пиналъёс. «Тулкым» тямысэтӥ арзэ ини гужем ортчылӥз, но туэ нырысьсэ сое толалтэлы выжтӥзы. Быгатӥзы-а шутэтскыны пиналъёс но кыӵе емышъёссы соослэн кисьматӥзы, Анастасия Пушкина вералоз. Это кольцевая лампа, да, за счёт неё у нас получается качественный красивый свет, а если есть качественный красивый свет, то значит будет больше просмотров в ТикТоке. Пиналъёсын огкыл шедьтон понна одно ик соослэсь тунсыкъяськонъёссэс лыдэ басьтоно. Соин но туэ «Тулкым» лагерьлэсь одӥгзэ ӧрзэ СММ-лы сӥзизы. Пиналъёслэн дышетӥсьсы тодмо блогер, «Супер удмурточки» инстамарафонэз радъясь Вера Вандербера. Со валэктӥз, кызьы вотэсэз пайдалыко уже кутыны луэ. Кин со СММ ӧнерчи но кызьы али вӧлмись ТикТок соцсетьын азинскыны луэ. Блогер, соос снимают ТикТоке, Инстаграмын пуко, милемыз дышетӥзы, кызьы кулэ сниматьтыны. Ещё туннэ милемыз дышетӥзы, кызьы монтировать карыны видеосыз. Туэ «Тулкымын» СМС-блогинг сяна нимаз отрядъёсы огазеяськизы крезьгурчиос, туспуктӥсьёс, видеоен вырисьёс. Пиналъёсты туала ӧре выйтон понна ӧнерчиос рос-прос программа кылдытӥзы, ӧнерлыко оборудование сьӧразы вайизы. Кылсярысь, видеоискусство отряд аслэсьтыз клипсэ дасяз. Нош туспуктӥсьёс Максим Агафоновен фотосессиос радъязы. Табере тани янгышъёссэс эскеро. Вот, кыӵе ке тоже прикольный фотка. Единственное, тоже трос слишком интыез, сое кулэ кӧня ке вандыны, и вот вообще туж чебер. «Тулкым» трос нылпиё семьяосысь но секыт улон югдуре сюрем нылпиос понна лагерь. Со тямыс ар ӵоже ортче ни. Туэ татын 14 ёросъёсысь 40 нылпиос. Арлыдзы пӧртэм, 10-ысен 17-озь. Тани тросэз уг басьтӥсько именно разновозрастный нылпиос понна, малы ке шуоно, ну, секыт. Возрастной особенностьёс мукет, да, вообще, ну, ужаны мукет сямен кулэ. Но ми басьтӥськом пичиосты, малы ке шуоно, соку пыӵатыны кулэ ни кыӵе ке но удмурт сямъёсты, валанъёсты, тон удмурт шуыса, медад возьдаськы. И куке соос адӟо, кыӵе бадӟымъёсыз милям будэмын ни, соку ведь со тоже опять-таки ог-огзы шоры дышетско соос, учко. Нош бадӟымъёсыз сярысь верано ке, со вожатойёс. Лагерьын туэ вожатойёслэн нимаз отрядзы. Тулкыме соос покчи классъёсысен вуизы, вожатойёс будӥзы. Милемлы верало, мар карын, кызьыгес подход шедьтыны нылпиослы, кызьы соосын командовать, кызьы огонекъёс ортчытыны. Вот. Со туж кельше, сыӵе интересно. Новые качества, знания получаешь. Туэ «Тулкым» нырысьсэ толалтэ ортчиз, озьы луиз пандемия сэрен. Лагерьлы аспӧртэмлык пыӵатон понна нуналлы быдэ пиналъёс доры куноос, пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос, тодмо семьяос вуылӥзы. Нош ӵуказе ини доре но выль бурдъяськем кужымен партаос сьӧры. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.